Evel ur pont, gant Youenn Brenn. Poull, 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 poull a c'halv Aziliz, ur vrav a grennblac'h ruz he blev. Emañ-hi o hopal d'ar jav a zo kuzhet en tu all d'ar c'hleñv. Hag al loen kezeg gell da biltrotat daveti e-ser c'hwirinat laouen. Ar pezh a ra dezhi mousc'hoarzhin, daoust d'he zristidigezh. Hag hi da dreuziñ ar c'hleñv dre un doullenn diwelus. Deus amañ 'ta ma lelig, tosta din ma vi neuiet. Ma doare yac'h zo ganit bremañ. Nijit kuit e seblant he zrubuilhoù bezañ e-pad ma tigouezh al loen en ur hejañ e benn. Hag Aziliz da flourañ he mignon pevarzroadek. Vad a ra din bout ganit. Er gêr e ya an traoù war washaat. Emañ mamm ingal ar bec'h war e chouk ha tadig ne c'hell ket mui sevel deus e wele. N'eo ket e gorf a zo klañv, e spered anezhi. Abaoe m'eo tennet e labour digantañ. Heugus eo. Dour a zeu en he daoulagad c'hlas. Al loen a seblant santout he foan. Tammig-ha-tammig e sioulao santout ar jav o tennañ e anal goustadik. Serriñ a ra he daoulagad hag evel gwagennoù, lammoù par da gezeg ar mor. Chom a ra evel-se un herrad o flourat ar jav harpet ouzh e gostez, gant gwrez al loen o tommañ he c'horf evel ur flammennig tener. Dont a ra soñj dezhi ar wech kentañ m'he doa klevet ur bout en tu all d'ar c'hleñv, pa oa o tistreiñ d'ar gêr goude he devezh skol. Firbouch ul loen o c'hwesa, o stekiñ e bav war an douar, o c'hwerinat da glemmoù truezus. Dre forzh furchal ha firbouchal e oa deuet a-benn da gavout un ode vihan e strouezh ar c'hleñv ha da dremen drezi war he c'habosoù. Pelloc'h he doa kavet ar jav difich, nemet e zivskouarn oc'h en em astenn daveti hag e fronelloù o c'hwesa. Paourkaezh loen, dirusket e groc'hen a-dakadoù, roudoù dantadurioù war e dalier. Petra a oa degouezhet ? Roud ebet eus ul loen all er prad ? A-dra-sur eo bet lezet ha dilezet e-unan-penn. Hag et klañv ma oa gant an anken en doa en em c'hloazet. Er penn-kentañ ne grede ket ar jav tostaat dezhi, nag hi d'ar jav. Chom a raent o-daou tal-ha-tal, an eil o sellet eus egile, al loen en ur c'hwesa, sonn e zivskouarn troet daveti, e benn en entremar o vousc'hoarzhin dezhañ. Da c'houde he doa diskouezet he c'hein d'ar jav, hag hemañ e oa tostaet difonn en ur hejañ e benn. Santet he doa penn ar jav war e skoaz. Neuze he doa koñfortet anezhañ gant komzoù c'hwek en ur flourañ e voe. Ur pennadig goude he doa prometet dezhañ mont d'e welet bemdez, ha div wech bemdez pa c'hellfe. Da vintin ha d'an abardaez-noz, un ehan war hent he lise. Pa oa aet kuit e oa chomet sioul al loen, nemet ur c'hwirinadennig tristik. Buan e teu an noz e miz Du. Trumm e sant ar yenijenn o kouezhañ warni, ur vrumachenn yen ha mouest. Ma, poent eo din mont, ma choman da ruzañ 'vo prederiet mammig. 'Deus ket ezhomm deus se ouzhpenn. Met degaset 'm eus un tammig tra evidout. Dal. Hag hi da astenn un tamm bara sec'h d'ar sav, bet dastumet ganti e tinell ar skol. Kerkent hag erruet er gêr e krogas Iliz gant he labour. Legumaj da zibluskañ, dour da dommañ, un taol skubell hag un tamm kempenn er gegin, hag hi ha torchañ he daouarn a-raok pignat gant an diri, betek kambr he zad astennet war e wele abaoe pemzektez. Burn-out en doa kemennet ar medisin. Digeriñ a ra an nor en ur glask lakaat un ton dibreder en he c'homzoù. Sell 'ta, tadig, aozet 'm eus koan, soubenn pour, kaol ha karotez, hep ankouaat an avaloù-douar evel-just. Te zo ur plac'h vat. Siwazh ne c'hellan ket ober kement all. Dont a raio, tadig. Un trist a vousc'hoarzh diskredus a zeu war genoù he zad. Gant ma teuio, gant ma teuio, a soñj Aziliz en ur ziskenn gant an diri. Poent eo dezhi mont d'he c'hambr, rannet etre hi hag he breur yaouank Gael. O zad oa komañset da sevel ur gambr all eviti, stok ouzh ar c'harrdi, met n'en deus ket mui startijenn a-walc'h evit delc'hen ganti. Trist eo gwelet al labourioù diechu. Mogerioù parpagn hep tamm gwiskad simant war o gorre, toulloù e-lec'h ar prenestroù. Bec'h da labour-skol bremañ, a estlamm Aziliz, doare d'en em vroudañ.